Kei te takatū ake anō te kapa haka o Pukeahu ki te whakataetae ā-rohe o Te Whanganui-ā-Tara āpōpō. Ahakoa te roa o te wā e ngaro ana rātou, tērā ia te whakapono o tō rātou kaitātaki tāne, ka taea e rātou te taumata papatū te kāhaki atu. Nō te tau 2000 rānō i tū ai te kapa o Pukeahu ki roto o ngā whakataetae ā-rohe o Pōneke. Ko te tino ngako o tō mātou tū āpōpō ki runga i te ātamira hei whakanui i ngā, ko tuatahi kia whakanui i tētahi o ngā, ngā tamāhine o ō mātou mema, Ā, kua haere ki tua o te ārai. I tīmata te kapa o Pukeahu ki roto o ngā mahi whakataetae kapa haka i raro i ngā ringa whakahaere o Tommy Ward rāua ko tana hoa rangatira a Vicky i te tau 87. He maha ngā tohu toa me ngā hōnore I riro i a rātou i roto ngā whakataetae ā-rohe, ā-motu hoki. Ahakoa kua roa te wā mātou e tū ki ngā whakataetae kapa haka ai, ā, ki te haere mātou ki te kakari, ki te pakanga mō ngā tūranga, ā, mō te tūranga tuatahi kia haere ki Te Matatini. Tokoono noa iho ngā rōpū kapa kei roto i ngā whakataetae ā-rohe o Pōneke āpōpō. Gerald Glenn, Te Karere.